yma yn ysgol Saint Curig yn y Bari, maen nhw'n mwynhau eu cinio ysgol. Dwi'n mwynhau cinio ysgol oherwydd mae'n tymor yma, y bwydlen tymor yma, yn lot iachus a nes i sylweddoli bod e'n gwella ymddygiad dysgu fi. Dwi'n hoffi cinio ysgol oherwydd yn ddiweddar mae wedi newid y opsiynau bwyd. So nawr yn lle fel just yn cael chicken plain, mae ganddyn ni fel saws barbecue arno fe, a mae fel loads o opsiynau llesiau i cael hefyd ar y seid. A sawl un hefyd am weld mwy o lysiau ar eu platiau. Dwi yn eisiau gweld mwy o llysiau yn ysgol achos fi'n wrth ymwneud efo llysiau a ffrwythau. Rydw i eisiau mwy llysiau oherwydd mae'n well fel byd a mae'n well i ti. Mae'n pwysig i cael bwyd lleol oherwydd mae'n well i ffermwyr a mae'n ffres. Bellach, mae yna ymgyrch dros Gymru i roi mwy o lysiau lleol ar eich platiau cinio. Be dyn ni moyn gweld yw mwy o blant yn bwyta ffrwythiau a llysiau. Be hoffwn ni gweld yw bod Llywodraeth Cymru yn neud yn siŵr bod y ffrwythiau a llysiau tu fewn i'r bwyd amser cinio yn dod o ffermwyr lleol Cymru. Mae'n gyfle gwych nawr, dwi'n credu, i ychwanegu mwy o fwydydd ffres, llysiau a ffrwythau ag ati i'r fwydlen, a byddai'r plant wrth i bodd gyda hynny fi'n siŵr. Eto mae'n hanfodol bod y plant yn dysgu o ble mae'r bwyd yn dod, bod y bwyd yn dod o'r ca a symud i'r plant. Mwy o lysiau lleol i'r disgyblion yma felly, a phosib iawn daw mwy o lysiau i'ch plat chi yn fuan hefyd.